جاد الحسين مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا جميل وجمال يا مطاعي لقلبي مصيرا دون قناعي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك عشقي الجميل طبع الله انطباعي ولبسنا ثوب عز بعد تلفيق الرقاع يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك صلى الله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ربي فارحمنا جميعا وامحو عنا السيئات صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه سر النبي وآل النبي وبركة جميع الأولياء الفاتحة الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين الصراط المستقيم صراط الذين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعوذ بالله بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أستغفر الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. Yang ulun muliakan para habaib dan para syarifah, para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, segenap panitia masjid Haji Bukti yang dirahmati oleh Allah dan seluruh hadirina wal hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah thumma alhamdulillah ma'a syukrillah, segala puji dan syukur milik Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat hidayah, taufik dan inayahnya sehingga kita bisa kembali beriktikaf, berkumpul di masjid yang penuh berkah ini untuk sama-sama membaca Maulid Ad-Dibai dan kemudian kita melanjutkan pembacaan kitab Sifat 20 yang mudah-mudahan dengan berkah perkumpulan kita ini nantinya menyebabkan kita terkumpul bersama baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam di surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam marilah selalu kita ucapkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta para sahabat, kerabat, pengikut dzurriyyat beliau sampai hari kiamat. Yang mana dengan berkah beliau kita dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai sebaik-baik ummah.
Dan sebelum ulun bacakan kitab pada malam hari ini, terlebih dulu ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan sampian-sampian marataan. Jikalau nantinya dalam penyampaian ulun terdapat kesalahan, baik yang ulun sengaja atau yang tidak ulun sengaja, jadi berilaan pada ulun. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain wa ja'alana wa iyyakum wa iyyakunna minal ulama'il 'amilin wa ja'alna ya rahmanu ya rahim min awliyaikal muttaqin. Qudrat. Nah, minggu tadi kita membahas tentang sifat qudrat. Artinya kuasa. Maka mustahil Allah bersifat lemah. Allah nang maha kuasa, kita nang lemah. Maka dilaranglah kita merasa beisian sifat kuat dan sifat-sifat kelebihan. Karena kita sebujurannya lemah. Bukti kita lemah, waktu dilahirkan oleh mama kita, ada kanang langsung berjalan ke kanakannya. Adalah bayi dilahirkan bebukahan kadeda kala. Nah, itu lama, batisnya lama, tangannya lama, bahkan bumbunannya, upala nang karasnya di bumbunannya katup. Ya kala. Ditiup je bumbunan. Karena di bumbunan itulah masuknya roh ke tubuh Nabiullah Adam alaihi salam. Nah, makanya bila orang meniup ke bumbunan rajin, ya kan? Dipusuti di kepala ditiup. Makanya ada bebinian nang kada hakun dijepai di kepala kaina ruah jah kajian. Ujar. Di manakah itu kitabnya? Kajian nang apakah? Nah, jadi kita ini lama, imbah itu pulangan dijulung Allah Ta'ala satu persatu. Imbah itu bisa menangis hendak menyusuk, bisa menangis gara-gara sakit parut, akan-akan dah. Nah, cuman nang banyak bermasalah, rajin kawitannya abut bila anaknya menangis. Karena bila anak menangis sarumahan gak ada guring, bahkan nang dihiga rumah tak umpat gak ada guring. Nah, ini paling sakit hati. Cara mengetahui kekanakan itu menangis apabila diganggu oleh syaitan dan makhluk halus. Apabila anak kita itu menangis kada bebanyu mata, itu berarti inya ada nang dilihatnya, ada nang mengganggu inya. Nah, berarti itu ada gangguan nang kada baik. Karena kekanakan ini inya kada berdosa, lalu penglihatannya itu nampaknya. Makanya kekanakan itu melihat macam-macam. Ada nang tuha ini sudah mungkin ada nang kaur sudah jika kita melihat lagi sudah ya kah? Ada nang kadap. Nah, apabila inya menangis tu bebenyuan mata, berarti ada aritan, bisa sakit parut kah, masuk angin kah, bisa juga ada samut di pamprisnya. Samut. Kan? Ya kan? Nah, bisa juga itu bila bebenyuan tu aja biar nak mengetahui. Makanya kekanakan ditiupi, dibaca akan. Kenapa? Karena jin itu kayak kita juga. Pian ada kalau rajin melihat kekanakan gerigitan. Dikibit-kibit anak orang menangis anak orang ya kan. Nah, kayak itu juga jinnya gerigitan. Jadi orang nampang gerigitan itu berangkat anak lawan jin kira-kira. Ya, gerigitan lah. Diganggu-ganggunya rajin. Nah, apalagi kita ini lah jin itu pian. Jin ini lebih banyak pada kita. Kalau seandainya kita tuh satu alam, kenapa aja jadi beda alam lawan jin? Amun kita lawan jin tuh satu alam, kita kada kau bergerak lagi. Kada kau bergerak lagi bian. Saking banyaknya itu jin, karena umurnya panjang-panjang. Makanya rancak lopian mana muni orang tuh garing dia lantaran pada tuannya bersahabatan. Pada tuannya sudah lawas mati, maka ini cucunya
masih hidup lagi jin tadi karena umurnya panjang-panjang. Contoh Datu Bedok. Datu Bedok itu Bedakut Almina ngarannya. Abah Sidin sawat mengaji lawan Sayyidina Anas. Nah Datu Bedok ini belajar lawan Datu Kalampayan sampai dia ini masih hidup Sidin. Bungkuk benar dah orangnya. Nah, anak Sidin Abdul Kahar, Abdul Kahir. Banyak anak Sidin masih hidup lagi. Datu Kalampayan udah berapa kali haul. Makanya jangan hendak bahasa sahabat lawan jin. Ngalih kena apalagi lawan jinit bah. Kedusah gin. Baik bakawan lawan jinit. Ya kah? Bujuran. Diberikan berpahala, bersedekah. Ya kalau ulun pernah melihat maling buka tengah malam. Maling buka kapiaran. Kenapa jadi dibuka? Sekalinya melihat janit berjalan. Buka maling barakat janit. Dan matinya siapa? Ampun rumah keluar. Kan berkat loh. Ya Rasulullah. Nah jadi kita ini lemah. Setelah ganal dijulung waman nu'amirhu nunakisu fil khalqi apala ya'qilun. Kami siapa nang kami panjangkan umurnya, kami kurangi bentuk kejadiannya, kemudian apakah inya kada memperhatikan jadi Allah Ta'ala imbah itu tuha belemah pulang awak nih bepisi lama meninggal dunia. Nah itu mayat lama kalau salah satu ciri orang meninggal baik. Ciri orang meninggal baik, nah meninggal nang kada baik tuh kada usah dikatakan gen karena jahat sangka kita. Nang baik pertama bila wajah sidin kepala sidin ini rabah sebelah kanan bah meninggal tuh baik tuh. Atau di dahi sidin paluhan tuh baik. Atau matinya tak kurihing dengan catatan taring jangan keluar. Tak kurihing betaring itu lain pulang kisahnya. Ciri orang meninggal baik nih. Meninggal baik pulang mati dalam keadaan beriman, berzikir, bersolawat, berwasiat. Nah, kemudian ciri orang mati baik tuh ketika dimandii nyaman, lama awak nih kada mengarasi. Nya ada nang kajer dia nu. Nah, imbah itu pulang waktu dimandiing itu kada menajis, lakas tuntung. Lakas dimandi itu ciri. Imbah itu pulangan diangkat ke kubur itu menderusut hampul. Jadi bila pian hendak hampul diangkat ke kubur tuh awak kurus-kurus. Kada juga lah. Ada nang rajin kan mengangkat tuh pacul-pacul sandal nang membawa tanduan tuh. Artinya tuh tandanya ciri orang mati baik. Kenapa ini hendak berdadas menuju raudhah min riyadil jannah. Makanya orang meninggal itu peringatan desan kita. Makanya salah satu ciri orang itu hatinya karas di hadapan mayat tertawa. Nah itu hati-hati benar. Di hadapan mayat begaya. Nah itu tandanya hati kita karas. Orang di hadapan mayat tuh sedih, pasang, muha, memberi maras. Makanya kan orang Cina bila ada melawat, menangis berinya duit kelak. Kita menggebek itu berdosa hukumnya. Tuh ada orang Cina mati jah bila menangis dapat duit umpat pian menangis haram hukumnya. Udah boleh. Cuman Bali pernah pang bus Cina diakali bagiannya. Orang Cina mati. Maka nyandak minta sembayangnya juga pak. Minta sembayang akan. Maka amplopnya genal benar. Amplopnya genal isinya ada tahu am. Minta sembayang akan kayak apa? Haram hukumnya tuh bila disembayang akan. Kada beragama Islam. Karena haram kita mendoakan orang non muslim dapat rahmat. Nah, hati-hatilah. Dalil firman Allah Ta'ala, innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala atas tiap-tiap sesuatu yang amat kuasa. Jadi Allah nang maha kuasa, kita ini lemah karena ada daya upayanya. Dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa Ta'ala menerangkan banyak dalil-dalilnya. Inya ayat yang menerangkan innallaha ala kulli syai'in qadir di dalam Al-Quran itu jumlahnya 36 kali. Jadi innallaha ala kulli syai'in qadir itu dihitung jumlahnya 36 kali Allah mengulang-ulang dalam Al-Quran. Banyak nih.
Wallahu khalaqa kulla dabbatin mim ma'in. Faminhum man yamshi ala batnihi wa minhum man yamshi ala rijlain wa minhum man yamshi ala arba'. Yakhluqullahu ma yasha. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Surah An-Nur ayat 24 lawan 25. Apa artinya? Wallahu khalaqa kulla dabbah, dan Allah Subhanahu wa taala menciptakan semua jenis hewan min ma'in, daripada air. Ya, Allah menciptakan semua jenis hewan itu dari air. Air apa? Bukan air sembarangan. Air sperma. Faminhum may yamshi ala batnihi. Ada di antara hewan itu yang berjalan di atas perutnya. Coba kita meti hewan. Ada yang berjalan seperti kayak ular. Nah, badataan ular kan berjalan tuh. Wa minhum may yamshi ala arba'. Ada di antaranya yang berjalan atas 4 kaki. Coba itihi unta, hadangan, kambing. Nah, makanya kambing tuh taulah kenapa berbau. Oh banyak. Kambing tuh kenapa berbau yuk? Hah? Kenapa jadi berbau? Jawabannya inya katiaknya 4. 4 kalau. Kan 4-nya. 4 buting. Ada yang berjalan atas 4 kaki. Cuman ada binatang nang nyata dustanya. Betis 1000. Nah kalau nang halus gitu, hitungnya kada sampai 1000 betisnya kita. Kada sampai 1000 nang begelang-gelang tuh. Gelang-gelang nang putar tuh betis 1000 aja hitungnya kada sampai 1000. Taulah kenapa? Nya kulir mah hitungi sebujurnya sampai 1000. Nyapian binatang nih, nah binatang tuh mun kita itihi itu borotannya ada kitab spesial membahas hayatul hayawan. Nah spesial membahas masalah binatang tuh ada hikmah-hikmahnya, ada borotan hikmah-hikmahnya. Itu lain pulang pak-paknya kayaknya ular, iwak juga, macam-macam tuh. Kenapa? Yakhluqullahu ma yasha. Allah menciptakan apa-apa yang Allah Ta'ala kehendaki. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa ta'ala atas segala sesuatu itu maha kuasa. Coba sepintar-pintar manusia suruh maulah samut bisalah. Nah, kawak lo nang paling halus ya. Bahkan ulahan manusia itu maitihi binatang. Contoh helikopter itu maitihi apa? Kakasiur. Kapal selam maitihi siapa? Ikan paus. Pesawat maitihi siapa? Burung. Burung beler. Tapi jar Allah Ta'ala bukan halar itu nang mulah tirabang. Buktinya hayam beler tirabang lah. Dan pulangan. Coba kita perhatikan, diperhatikan, diitihi. Bahkan kadang-kala lucu. Maaf. Ulun nih ketujuh penasaran. Julun dungkrak kan motor tuh. Kan misalnya dungkrak motor lo. Kan halus kalau barangnya. Motor nang berat tak angkat. Siapa nang mangkat? Sekalinya ujar kawan Pak. Si Jepang sakit parut masuk ke WC, maaf buang hajat bungkarasan. Kada kawa keluar di hajannya saya keluar di Jepang angin yang menunjul. Nah, timbullah dungkrak. Siapakah maulah kisah? Artinya apa? Dari kesulitan itu kadangkala Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan jalan keluar bagi masalah orang lain. Nah, Allah ini maha kuasa. Kita ada kuasa. Oke, sampai demi ini kan ada ngarannya bayi tabung. Nah, orang hendak berenakan, kayak apa caranya? Bahkan di luar negeri itu kawa diatur-aturnya.
Nya bayi tabung itu ada yang haram, ada yang kada. Tetapi Allah nang maha kuasa, banyak orang nang umpat program bayi tabung kada gagal. Bahkan sampai habis 350 juta gagal. Allah nang berkuasa. Allah nang maha berkehendak. Dari makhluk-makhluk yang Allah Ta'ala ciptakan, di situ sudah mengisyaratkan kekuasaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Contoh nyamuk. Kenapa nyamuk ada di mana-mana? Ayo, Anda kan yang tahu jawabannya. Kenapa nyamuk ada di mana-mana? Sekalinya jer guru ulun, inya rezekinya di mana-mana. Nyamuk tuh. Apa jauh hikmahnya guru Allah Ta'ala menciptakan menciptakan nyamuk? Jawabannya amun kadada nyamuk, kadada ubat nyamuk. Ampih orang boleh ubat nyamuk, berapa ribu karyawan ubat nyamuk diempihi. Nikmatu qaumin, musibatu qaumin, musibatu qaumin, nikmatu qaumin. Musibah satu kaum, nikmat bagi kaum nang lain. Bahkan ulun kawan guru tak kurihing. Pesawat gugur aja, himung. Kenapa jadi himung? Banyak armanium. Macam-macam julun. La ilaha illallah. Nah jadi setiap sesuatu yang Allah Ta'ala ciptakan di alam semesta itu tidak ada nang sia-sia. Bahkan garingnya kita, uyuhnya kita, lapahnya kita, itu semuanya mengandung manfaat. Tadi kan dibahas binatang, ya apalagi di awak kita. Cuman kadangkala ujar guru, kita ini kada tapi hakun memperhatiakan apa yang terjadi di awak kita dan di sekeliling kita itu sebujurannya maulah kita ingat harus lawan Tuhan. Ya ada kisah dari nang kawitan ini garing. Imbah garing, dioperasi, tambah darah, baya ditambah darah, tak masuk darah nang kada baik, sekalinya garing pulang. Kada kawa apa-apa lagi. Lalu ujar nang anak dihiga, umabah, kejamnya Allah Ta'ala. Kayak itu jar nang anak. Pian sudah garing, beubat, sekalinya diberi orang darah, ternyata darahnya ini mengandung penyakit, bertambah parah pian. Nang abah tak kurihing, kada nakai. Allah Ta'ala itu kada kejam. Kenapa bah? Umur abah berapa nak? 60 tahun. Sehatnya abah berapa nak? 60 kurang. Kada sampai setahun kalau aku garing Yesidin. Kada sampai setahun aku garing Yesidin. Nak coba perhatikan. Ketika kita sehat, kada pernah kita bersuara, ya Allah, kenapa ulun sehat? Tapi ketika kita sakit, ya Allah, kenapa ulun garing? Kada pantas rasanya nakai aku berucap lawan Allah, ya Allah, kenapa pian garing akan ulun? Sedangkan sehatku jauh lebih banyak daripada sakitku. Dan sehat ini nak penebus dosa yang Allah Ta'ala berikan kepadaku. Kalau seandainya umat Nabi ini tahu hikmah di balik garing, maka berataan hendak garing. Berataan. Coba sebutin ini. Marap dingin sehari semalam itu menghapus dosa setahunan. Makanya pian bila marap dingin hanya 12 jam jangan minum obat loh. Genapakan 24 jam melarang setahunan. Abu juren jer guru. Marap dingin. Marap dingin aja. Ya Allah, pian sabar di marap dingin tadi itu lebih ganal pahalanya daripada 70 tahun beribadat. Malam tahajud bemalaman kada beguringan, siang puasa 70 tahun. Umanya sanggup kau puasa 70 tahun? Bulan puasa aja kada tak ada. Marap dingin sehari semalam ya. Ya Allah, ya Rahman. Nah ini kita belajar memahami Allah tuh maha kuasa. Artinya apa? Orang nang garing jangan putus asa. Mudah kuasa bagi Allah menyigarakan.
Orang nang miskin jangan sedih, mudah bagi Allah mengayakan. Orang nang hina jangan sedih, mudah bagi Allah Ta'ala memuliakan. Karena kita beisian Tuhan nang maha kuasa. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Dan setiap yang Allah Ta'ala takdirkan lawan kita itu kada sia-sia. Asal kita beriman itu nang penting lo. Karena apa? Karena walaupun nyaman kayak apa kita hidup di dunia, amun kada beriman ruginya nyata. Contohnya Fir'aun itu orang yang paling nyaman, lahir sebagai anak raja, hidup penuh dengan kemewahan, orangnya sakti, apa nang handak kawa, kada begaringan 400 tahun kada pernah garing, jangan garing, wahin aja kada biasa. Ngan hibat kalau Fir'aun. Kada corona kada terpakai dapat Firaun. Kada terpakai dapat corona tah. Tapi apa gunanya? Coba lihat bagaimana Nabiullah Isa hidup dalam kemiskinan. Nabi Musa hidup dalam permusuhan, dimusuhi oleh Firaun. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam hidup dalam keadaan yatim, tapi beliau abadal abidin fil jannah fi nikmatillah, dalam nikmat lawan Allah. Makanya jurun alhamdulillah, syukur benar kita ini beriman. Makanya kenapa belajar tauhid ini menjaga iman kita mudah bertambah kuat lawan Allah. Kenapa yuk? Karena ulun ni tak ungut pian. Ujar Nabi, kaina umatku terpecah 73 gulungan. 72 takkan neraka. 1 janang selamat. Ahli sunnah wal jamaah yang berpegang teguh dengan Al-Quran, hadis, ijma dan kias. 72 takkan neraka, 1 janang ke surga. Imbah itu pulang di hadis-hadis dan riwayat-riwayat. Karena umatnya Rasulullah nina melalui siratal mustaqim 1000 orang nang lalu. 1000 nang lalu 990 ikung tak cabur berataan. 10 aja nang selamat. Ayo bian, tak buat juga kah kita nang 10 kita? Han, mudahan tak buat. Karena orang nang rancak ke masjid pakai melalui siratal mustaqim tuh bermasjid. Insya Allah kada gugur, bila gugur sama sigitan. 72 takkan neraka bian, la ilaha illallah. Maka di negara wah ini udah masuk macam-macam aliran, macam-macam ajaran. Nang hanyar gini nah, nang hanyar gini. Bininya mati. Jadi kawan-kawan ulun membacakan Quran malam, mengajiakan. Soalnya nang laki, yang laki ini pun ilmu sebuku. Kasihan nang bini. Bersuara nang laki, mengapa ikan belepah-lapah mengajiakan? Aku sekali bersalawat gini biniku ini tak ke surga. Ujar, ngon hibat bener nang laki ini menjamin ke surga bini. Bersuara kayak ini pulangan. Kamu tahulah aja. Israel tuh datang hendak mencabut aku kada hakon, ku simbah karena biniku. Ujar, la ilaha illallah. Ini kisah nyata aja 3 hari ini matinya. Israel tuh anak mencabut aku, ku simbah karena bini kok. Berarti kada sakti itu. Kenapa menyimbah lawan bini? Berarti kada sayang lawan bini. Cak menyimbah ke lain bang. Iya kalah. Menyimbah lawan ulun simbah juga. Bisa simbahan. Kasihan Israel kayak bola pimpong ada simbah. La ilaha illallah. Anyar janeh. La ilaha illallah. Taungot ulun. Gara-gara napa? Tak salah kaji. Sekali behinak biniku tak ke surga melacung. Harat benar. Israel aja tak kipaya disimbahnya. La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Ada orang negara, ini orang kandangan bebini di negara. Ya Allah, sian. Sedih bian nangayna. Karena ulun minta simbah akan juga. Itu kasihan tenang kakaya itu nah. Itu murtad tuh. Nang kayak itu.
Nangaran ajal tuh kadang kalau disimbah-simbah. Bah, la ilaha illallah. Dimanakah itu gurunya? Sian, kasihan ulun maras. Mudahan kita jangan nangka kayak itu nah. Ya kah? Nang bini kasihan, nang anak kasihan tah. Menikahkan anak kaina kada sah mun kada betobat. Ya kah? Bakumpul lawan bini hukum zina harus mun lakinya murtad. Nauzubillah. Alhamdulillah kita ini ada iman. Kita beriman lawan Allah Subhanahu wa taala. Makanya kita berdoa mudahan mati dalam keadaan beriman. Lagi dalam Al-Qur'an. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha' wa tanzi'ul mulka mimman tasha' wa tu'izzu man tasha' wa tudhillu man tasha' biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Katakanlah olehmu ya Muhammad, wahai Rabb yang mempunyai kerajaan, engkau berikan kerajaan kepada orang yang engkau kehendaki dan engkau cabut kerajaan dari orang yang engkau kehendaki, engkau muliakan orang yang engkau kehendaki dan engkau hinakan orang yang engkau hinakan, yang engkau kehendaki dengan kehinaan, dan di tangan engkau segala kebajikan, sesungguhnya engkau maha kuasa. Nah, jadi banyak ayat-ayat Al-Quran yang menerangkan tentang kekuasaan Allah Subhanahu wa taala nih. Mun dibahas kan tadi 36 buting. Hadis Nabi pulangan. Hadis Nabi. An Utsman bin Abil As As-Saqafi annahu syaka ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam waj'an tajiduhu fi jasadihi mundu aslama. فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم دع يدك على الذي تألم من جسدك وقل بسم الله ثلاثا وقل 7 مرات أعوذ بالله وقدرته من شر ما أجد وأحاذر. Dari Utsman bin Abil As As-Saqafi, annahu syaka, beliau pernah garing, merasakan sakit di tubuh sidin ketika sidin masuk Islam. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, letakkan tangan engkau pada tempat yang sakit di tubuhmu dan baca bismillah 3 kali, kemudian baca 7 kali ya Nabi, a'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma azidu wa uhadzir. Aku berlindung kepada Allah dan kekuasaannya dari keburukan yang sedang aku rasakan dan yang aku khawatirkan. Hadis riwayat Imam Muslim. Nah, di sini Nabi mengatakan Allah Maha Kuasa. Lalu imbah dibaca situ ampih. Nah, Utsman bin Abdul As-Saqafi ini ketika masuk Islam garing. Lalu dia Nabi amondak lakas ampih jepai di tempat awak nang sakit itu pakai tangan baca bismillah 3 kali. Lawan baca a'udzu billahi wa qudratihi. Aku berlindung kepada Allah dan dengan kekuasaannya min syarri ma ajidu wa uhadzir. Daripada kejahatan yang sedang aku rasakan dan yang aku khawatirkan. 7 kali itu dibaca. Baca japai, tangan sakit japai. Bismillahirrahmanirrahim. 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 A'udzu billahi wa qudratihi min syarri ma ajidu wa uhadzir. 7 kali itu dibaca. Atau mondak nyaman bila di mana awak kita sakit, japai, baca bismillah, baca sholawat 10 kali. Batis sakit, japai lintuhotna. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. 10 kali. Bila batisnya masih sakit, pacul batisnya. Salah. Salah. Nah, ngapa di situ? Nah, dari bacaan itu kan menambahkan kekuatan tauhid kita bahwa Allah yang mendatangkan penyakit, Allah juga yang menyembuhkan penyakit. Allah Maha Kuasa. Jangan sampai ketika kita datang penyakit, sudah sakit lawan Allah meniwas. Nah ini na'udzubillah pian.
Bahkan Tuhan dimamainya. Tuhan dimamainya. Ini bahaya. Bahaya. Jangan sawat keluar kata-kata meniwas lawan Allah Ta'ala. Itu dosanya ganal benar. Sedangkan meniwas lawan manusia aja dilarang. Apalagi meniwas Allah Ta'ala. Tuh kadar ridha dengan takdir yang Allah Ta'ala julung Allah beri lawan kita. Maka syarat daripada rukun iman kan beriman dengan takdir baik dan buruk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka banyak orang-orang yang gara-gara sakit tadi menjadi mulia di akhirat. Banyak orang-orang lantaran ujian musibah yang bertubi-tubi yang dialaminya di dunia dan sedang tetap berdiam ridha dengan Allah yang Allah telah berikan lawan inya, dengan itulah Allah meninggikan derajatnya di akhirat. Ulun maaf banyak manamuni orang-orang nang garing kam biasanya ulun dikia orang, ada orang garing ulun ilangi, ulun detangi. Nah, di situ ulun banyak melihat ada bebinian orang ini ahlul maksiat, mabuk iya, bejual jinit iya, macam-macam digawinya, akhirnya garing, berakat garing, setahunan garing, kada kau lagi bejual jinit, kada kau lagi mabuk, kada kau lagi nya, lakinya mabuk, sidin mabuk, karena garing tadi kada kau apa-apa, tasbih jadi tangan. Jadi tangan kanan sebuting, tangan kiri sebuting, dibetis 2 tasbih. Kan 4 tasbih pian. Ah hebat kelak. Ulun paraki cil julun. Banyaki berzikir. Disidin. Disidin. Untung kadun bisiki ada jinit kah julun. Kan tujuan gaya lah. Tak koreheng sidinnya. Berzikir aja, berzikir. Akhirnya meninggal dalam keadaan zikrullah, kan barakat garing lah. Barakat garing. Ada juga, makanya bila orang-orang yang diberi Allah Ta'ala penyakit lawas, penyakit menahun tuh berarti Allah jadi guru sekumpul lagi membersihi kita. Kalau kita berisian pakaian rigat, ada yang membersihakan sangitkah? Berterima kasih kaji sedin. Berterima kasih. Allah lagi membersihi kita. Lah kalau sudah bersih, kita tetap garing, Allah meninggikan derajat kita. Nabi Ayub garing 17 tahun. Penyakitnya apa? Maaf, ini bukan mengurangi hormat sini, tapi itu memuliakan sini. Hulat keluaran di daging sini, keluaran hulat. Bahkan sampai sekarang hulatnya masih ada. 17 tahun garing, nang bini bebisik. Abahnya bahasa kita. Pian Nabi, pian Rasul. Berdoa tang lawan Allah Ta'ala sekira sigar. Apa jawaban sidin? Aku garing umur berapa? Umur 24 jeneng bini. 24 tahun. Dia bini aku garing dia berapa? 17 tahun. Jisidin masih banyak sihat lagi. Supan aku berdua lawan Allah Ta'ala sigar. Ya Allah. Ini hanya laki sehari kada membawa naik duit ke rumah bini, ya tuh kumpur dapur tahambur. La ilaha illallah. Sudah kada berduit dapur pacah kumpur tahambur, paksa mengaridit pulang nang laki. Nambahi masalah kita. Nambahi masalah. Laki misalnya mencari haruan kada bulihi, anak lusukan kada bulihi. Ma apa umanya aina tamburu buntos lukah lulus. Haruan kada bulihi, ujar nang bini, alhamdulillah abahnya ai. Ulun kada papa, ulun himong. Asal pian jangan manggawi nang haram. Asal pian datang selamatan. Masalah haruan kada bulihi kada jadi masalah, asal haruan pian ha ada. Bahimung nang laki itu. Bila dari surga kan, oh maka itu ada juga kah di belakang sini ya kalau. Jadi kita bulikan umanya haruan pian datang, ay bujuran. Ada kisah kalau kisah orang nih pampihan nah. Tadi kan pemulaan jin menutup masalah jin juga.
Orang ini miskin, hidupnya miskin, belampah ke gua. Mendapati gua nang behentu, di situ ada jinnya sakte. Belampah 2 laki bini. Datang jinnya. Ujar jinnya, ku beri 3 permintaan. Hendak napa ikam? Ini guru mengisahkan, guru ulun. Nang bini orangnya gigiran. Melihat jin becungol takajut. Ai pak. Ya, dah. Pater ganti L. Apa bacaannya? Oh, umanya. Pater T-nya ganti L. Ngapa bacaannya? Jangan disambat. Kan orang gigiran kesambat nang itu. Jerinya ku beri 3 permintaan. Pak, jenang bini takajut. Timbul gitu. Hibak nang itu. Di muha nang laki ada, di pipi ada hibak. Dikabulakan oleh jinnya. Ayo jenang laki. Ayo umanya napa sabak ampun kok. Kesambat nang itu bertiga berenak itu berundun. 2. Sudah 3. 2 lagi. Ayo. Kayak apa umanya? Aku jenang laki musi sugih kan dihendak aku nang kayak gini. Tidak bertiga. Kayak apa rasanya? Ujar nang bini ayo barang. Minta lagi sakti. Ujar nang bini hilang pak. Nang itu hilang. Hilang berataan. Nang laki menjepai hilang juga. Allahu Akbar. Hilang berataan. Ampun nang laki hilang juga. Tangan pulang nang laki. Ayo umanya hilang juga pun kok. Nang bertiga berenak tuh hilang. La ilaha illallah. Maka satu aja lagi permintaan. Jinnya mahadang, baungut. Jin ini bingung aku tadi minta diberi, minta hilang akan pulang. Musyawarah, ujar nang jin nang dulu laki bini, hadang dulu jin lah, hadang lo. Ujar nang laki umanya pilih. Ikam minta sugih, aku kada bengito. Milih ngapa ikam? Bingung. Ujar nang bini, aku musik ada sugi asalnya itu ada. Apa kabar? Ujar nang bini, boleh kakan ampun laki kok. Nah, permintaan nang ketiga, tak boleh. Berujung apa? Artinya itu lebih berharga daripada harta. Ya Rasulullah. Artinya apa? Syukuri aja dari kisah ini. Allah Ta'ala itu seberataannya memberikan kebaikan dasan kita. Dan Allah itu maha kuasa. Di saat kita mendapatkan ujian dan bala bencana, banyaki berdoa. Ad-doa'u mukhul ibadah. Doa itu adalah otaknya ibadah. Ad-doa'u al-ibadah. Doa itu adalah ibadah. Makanya bila tuntung bagawi ba'amal ba'ibadah, jangan kada berdoa. Kenapa? Karena ketika kita ba'amal ba'ibadah, imbah sembahyang misalnya, jangan langsung buka. Karena ketika kita imbah sembahyang, Allah Ta'ala menghadangi kita. Jar Allah Ta'ala hendak minta ngapa ikam. Nah kayak itu. Makanya rugi genal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Buka. Allah menghadangi. Ini buka. Makanya berdoa, banyaki berdoa. La yaruddul qadar illa doa. Tidak ada yang bisa mengubah takdir melainkan doa. Doa itu ibadah. Makanya kalau buah daripada keimanan kudrah ini ialah banyak berdoa lawan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kita keimanan yang kuat, diberikan kita husnul khatimah, masuk surga bighairi hisab, berkumpul bersama Rasulullah di surganya Allah Ta'ala, kabul segala hajah dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Ulun banyak-banyak minta maaf, minta halal, minta ridha, minta ampun lawan pian-pian baratan. Wabillahi taufiq wal hidayah wal ridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al-Fatihah. Muhammadin fil awwalin Muhammadin fil akhirin wasallim radhiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatin ashab sina rasulillahi ajma'in. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghafir lana junubana wa liwalidina warhamhum kama rabba'una shighara wa li jamil mu'minina wal mu'minat muslimin muslimat al ahya'i minhum wal amwat wa tabi'u bainana wa bainahum bil khairi bighfir wa anta khairur rahimin wa la haula wa la quwwata illa billahil azim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam bi fadlika subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.